Nyob zoo tsoom phooj ywg na, tag kis no ces kuv muab kuv tus nyuam qaib no khi na, tus nram no na, tus nram no kuv muab khi na, tus no tus nyob tawv na kuv muab khi. Ho tus tom no mas kuv tus lau kuv yuav tshiab los na, tus lau liab, tus liab kuv yuav tshiab twb ntev tus no. Tsis tau khav pes tsawg na. Los txog no ces kuv cov qaib laus no coob coob ces tsis tau khav pes tsawg na. Kuv tus nyuam lau kuv muab khi na, tus no twb zoo nkaus yuav khav yuav khav lawm thiab xwb, tseem zeem zeem na. Kuv muab khi kiag tag kis no xwb na, tus no tseem tsis tau paub cob hlua pes tsawg na. Lam muab thaij me ntsis no peb saib na, tsoom phooj ywg puav leej nyiam na, leej twg nyiam los nug tau na. Nug tau yog haum nqi ces muag huv si xwb, yog tias tsis haum nqi los kuj cia nyob nws xwb na. Nyuam qaib no zoo nkauj na, zoo nkauj cuab qaib qus txom ib xwb na, tib si txom ob, tus no yog txom ob na. Lawv ib co ces nyob tso tso hauv tej TikTok hauv tej pais ces nyob no ces lawv tias txom ib xwb na, tab sis kuv tus no ces yog txom ob los no. Cov tis ci ntawd ces sib cais tau zoo nkauj na. Plaub txoj xwb na, plaub txoj teem khaum me xwb na. Zoo nraug tas zog na. Tus no yog tseem cia ua khawv khav thiab na, khawv khav ho qua rhe thiab mas tsis hais li na. Tus qaib tsis loj tsis siab pes tsawg, tom thawj, hom nrab tab tom huv huv xwb na. Twb cuab cuab na, cuab cuab no mas ntxim yuav khav na. Tus no yog qaib tshiab xwb, ntxim yuav khav rau tus qaib tshiab no. Qhov cov laus laus ces nws ntshai na, tab sis tus no yog qaib tshiab xwb na, tus no qaib tshiab xwb ces nws yuav khav tus qaib tshiab no na. Tus no ces muab khi saib puas laib dib na, tus no muab kaw thiab muab qua them kawg nkaus li na, qua ib hnub lawm. Tab sis muab khi no kom nws paub hlua na, muab khi kom nws paub hlua, nws seej hlua ces nws swm swb hlua ces thiaj dib laib no na. Qaib mos mos xwb na. Muab coj khav no kuv tus qaib tshiab no saib puas khav na. Qaib tshiab thiab qaib mos ces khav tsis muaj ceem li na, tsis npaum cov qaib uas tsis swm chaw thiab tsis npaum cov qaib laus li na. Qaib laus mas tsis hais li na. Tus kuv tus uas daj daj ko tw nkhaus ntawd na, tus ntawd mas dib xwb tsis hais li na. Ob tug no ces qaib tshiab xwb, kuv mus yuav los na, tus no qaib tshiab lawv muab tso tso nrog poj thiab ces kuv cia yuav los xwb na. Ces nws tseem tsis tau swm chaw heev thiab na, muab tso tso nrog poj xwb, tsis tau khav muaj ceem pes tsawg thiab. Tus no ces tus qaib mos uas txhom teb los xwb. Txhom teb los xwb ces tseem muaj ntsis qus na, tseem muaj ntsis qus tes na tus no. Ob tug no, Kuv muab coj los khi no ces ntsis qus ces tsis tau khav zoo nraug na, ib ob hnub no thiaj pom zoo nraug na. Leej twg ho xav coj mus nqa kom seej dib no los hu nug tau na, tus no zoo nraug kawg na. Muab txog nqi ces muag xwb ntag na, muab haum nqi. Kuv cov qaib tag nrho kuv cov qaib no ces tsis hais tus twg li na, leej twg muab haum nqi ces tso xwb no na. Yog ho muab tsis txog nqi no los kuj cia nws nyob nws, cia qua mloog cia dib cia saib xwb. Leej twg muab txog nqi no kuj tso thiab na. Qaib no, no nkuais qhov zoo nkauj na, zoo nkauj cev yiag, cuag qaib qus xwb na. Ho tus tom no ib, ob tug ko tw ntev no ib nyuag nkhaus zog xwb, txhob nkhaus loj. Qua haib tsawv thiab, qua ceev tsawv qua haib tsawv thiab. khav tuaj mus ntshe cuag leej txiv ntawm na. Tus no ces leej txiv tus laus daj daj tsab no, tus laus daj daj tsab no. Quav tus lau qaib dib tas mas nyob tsis taus li na, pom ib tug qaib no ya ya hauv av ya nplawm xwb. Yam nws seej seej thiab swm swm ces pom qaib tshiab ces ya ya los nplawm xwb na. Haib tas tas thiab. Khi ib ob hnub, khi ib ob hnub kom rhe zog thiaj zoo dib na. Qaib los mas kuv twb txhawj thiab, nyuam qaib no kov seej saib thiab na, tsis kov xwb, kov seej saib. Ib hnub mam coj mus sim rau peb saib zoo cas na. Tus lau daj no thiab na, tus no mas seej seej lawm na. Nqa mus txog tas leej twg nyiam ces yuav na, nqa coj mus txog ces cia dib xwb na tus no. Mus hav khaub tsis ntshai hav khaub li na, quav rhe rhe xwb na. Qaib mos thiab na, qaib mos mos xwb, poj ko taw nyuam qhuav ib nyuag ntev zog tus nam no thiab xwb. Tus lau txom ob no na, pom poj mas khav tshaj plaws thiab na, tsis pom poj ces khav ntxiag los xwb thiab na. Tus no na, tus daj daj no na, leej twg nyiam kuj nug tau thiab na. Tus no ces nqa mus txog ces cia li nqa mus dib xwb na, tus no tsis tas yuav coj mus pw dib, coj mus pw kom seej mam tau dib li na tus no. Tus no ces coj mus txog tas ces hnov qab quas quas tas ces nqa mus dib thiab na, nqa mus dib nqa mus cuaj xwb na. Ho kuv tus nyuam ntsuag lau qus txom ob nam no mas tseem tsis tau seej, tseem qus tsawv na, tseem qus tsawv na, nqa mus txog leej twg yuav coj mus txog mas tseem tau coj mus pw dib mas thiaj li yuav ua zoo dib na, coj mus nqa kom seej kom swm hlua na, thiaj yuav zoo dib na. Ho tus no ces nqa mus txog ntua ces qaib quas quas qhov twg ces nqa mus pov rau xwb na, nqa mus pov rau xwb, nqa mus dib xwb, tus no zoo dib na. Tus no quas qab qus nyuam kawg nkaus thiab na, tab sis mas ntawm peb no ces ho tsis tshua muaj qab qus lawm, ho tsis tshua muaj qab qus ces tsis tshua tau khoom mus dib thiab, qab qus sib sib ces tsis khoom mus dib li na. Kuv kwv tij, kuv kwv tij leej twg nyiam na, leej twg nyiam coj mus dib kuj tau nug na, kuj tuaj nug kuj tau na, pum nqi ces tso na, qaib no, pum nqi ces tso qaib faib tau rau sawv daws ua si na. Tus lau daj no zoo dib tshaj plaws na, leej twg nyiam tus twg nug tau na, tso du lug na, tso tag nrho ua si na, nyiam tus twg nug laib na. Kuv tus qab qus txom ob quas no na. Hnub no ces kuv muab khi na, hnub no los khi nqa, coj los khi nqa kom seej thiaj tau dib no na. Quas them tshaj cov qaib laus na. Cov qaib laus twb quas tsis tshua npaum na, tus tod na, tus laus laus ib xyoos ntawd koj twb quas tsis npaum kuv tus qaib mos no, kuv tus qaib mos 5 hlis xwb tib si. Quas rhe na, tus laus liab los laus tod quas yuav los no twb quas tsis tshua npaum kuv tus qaib mos no na. Tus no kuj tsis quas them them tab sis nyob nyob quas ib suab, nyob quas ib suab, quas tom ib hnub hnub na, cov quas li no na. Quas tom ib hnub hnub, quas li quas thawm thawm hnub na tus qaib no. Twb tsis tau seej twb quas npaum no thiab mas yog seej tuaj thiab mas haj yam yuav quas them na tus no. Quas sib nrhav sib nrhav quas tsis so no xwb na. Qaib ces kuv tsis nyiam quas them them thiab na, tab sis mas quas li no na, tso mas twb tab su 12 moos na, tab su 12 moos tab sis mas nws quas li no lauj, tus qaib no na, nws quas sib nrhav sib nrhav, quas sib nrhav li no ib hnub hnub li na. Thaum muab kaw pem tawb kuj quas no na, tab sis thaum muab kaw pem tawb mas koj muas mus tsis khiav khiav na, ho ib zaug no ces koj muab khi saum nqaj no, muab khi pas no ces quas ib hnub hnub na, koj nqa ib tug mus ces nws yuav tom yuav tom thiab na, tab sis mas nws tsis tau heev txaus ces nws kuj tsis tau heev tom tiag tiag thiab, tab sis mas kuj cuab khav koj mus ntawd na, tus no na.